Саха тустуутун үрдүк өрөгөй чыпчаала уһулуччулаах тренер Дмитрий Петрович Коркин үс иитиллээччитин Олимп үрдүкү чыпчаалыгар кынаттаабыт өрөгөй ситиһиилэрэ. Кинилэр бөрөнсө мөссүөннэригэр тренер далааһыннаах үлэтэ, көмүс көлөһүнэ саха тустуутугар бэриниитэ иҥэн турар. Кини кэнниттэн үйэ аҥара буолан баран, Дмитрий Коркин үөрэнээччитэ Иван Николаевич Сивцев бэйэтин тилээччитин Айаал Лазаревы үс төгүл Олимп түһүлгэтигэр кынаттаабыта. Учууталын дьылҕатын хатылаабыт, кини кэлэн кэлбит суола Иван Сивцев тустууга анаабыт олоҕун сырдык мэктиэтэ. Сир-дойду барахсан киһи буһан-хатан тахсарыгар ураты суолу-ииһи хаалларар эбит. Хаһан эрэ көмүс куолаһынан долгуйа оонньообут бурдук бааһынатын сирэ билигин от-мас күөх дуолунан туолан турарын көрүөххэ дьикти. Кини омоон суола 70 сылларга Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэтигэр үрдүк үүнүүнү иһитиспит Ньукулай Сиипсэп сырдык мөссүөнүн санатар. Бу Иван Николаевич Сивцев аҕата. Кини икки уордьан кавалера этэ. Биһиги быта аҕабытыгар эмиэ памятник туруорбуппут. Ол памятник билигин оттон бу биһи бөһүөлэкпитигэр саамай оттон эмиэ биллэр-көстөр миэстэни ылан турар. Уонна биһи оҕолорбутугар, сиэттэрбитигэр кини аҕабыт олорбут олоҕо, үлэтэ холобур буолан билиһиннэрэ сылдьабыт. Аҕатын ити үлэҕэ бэриниитин утумнаабыт саха тустуутун саҥа таһымҥа таһаарбыт, саха бөҕөстөрүн аан дойдуга аатырдыбыт биллиилээх тренер Иван Николаевич Сивцев уоскулаҥы билбэтэх күүрээннээх олоҕо кыайыыга дьулуур, дьаныардаах үлэ, идэҕэ уонна норуокка бэринии үтүө холобура. Кини күн сириттэн барыан иннинэ уостан эрэр олоҕун анааран саха тустуутун тула кэккэ санааларын тиспитэ. Бу олохпор үлэлээн кэлбит үлэм түмүктэрдээх, ситиһиилэрдээх. Мин санаабар кэлэр көлүөнэҕэ, бииргэ төрөөбүттэргэ, удьуордарга, оҕолорго, сиэннэргэ, спорду, тустууну, көҥүл тустууну таптааччыларга хайдах үлэлээн кэлбиппин, туох түмүгү ситиспиппин, олохпор, үлэбэр туох ыарахаттары көрсүбүппүн, үөрүүбүн-көтүүбүн үллэстэрим, таһаартарарым араата мин бу ытык иэһим дии саныыбын. Уйбаан Сипсип оҕо сааһыгар халыҥ хаары оймообут, доҕотторун кытары оонньообут, ким сымсатын быһыйын тургуппут кэмэ бэйэтин кимиилээх олоҕор далаһа буолбут эбит. Уон оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт буолан, аҕаларын сынньалаҥы билбэтэх түбүгэр кыратыттан сыстыбыта. Ити Баанньа Сиипсэп буһан-хатан тахсарыгар тирэх уурсубутун бииргэ төрөөбүттэрэ быраата ахталлар. Бааһына бөҕөнү оһоломмута, полный Ол биһи кэмэтигэр уопсайа тыһыынча гаа оҥоһуллубута. Урукку баар диэн баҕастыыр. Ол бааһыналары дьэ сыыһын, маһын сыыһын сулаһан ыраастааһын үлэлээбиппит. Онно дьэ туох баар бөһүөлэк оҕолоро кини хамаандата олох элбэх буолар. Биир да тиэхиньикэни тугу да биэрбэттэр, барытын санныбытынан таһан, үөдэн гынан, үүтүн хаһан, бүтэй туруоран. Ол да буккуллан дьэ хас таһайын оннук үлэлээбиппит. Ону байбыт салайан илдьэ сылдьар. Оо, барыта бытырыыстары кыралары бааһына кытыытыгар туруорар улахаттар онно маһын таһыыта элбэх буолар Улахаттар оттутугар туруоран эмиэ оннук оптимальный баҕа үлэлэтэр эбит. Үөрэтэ, такайа хайыы сылдьар. Ыамҥа ынахтарын барытын киллэрэр, баайар, түптэ оҥорор, туох баарын барытын бэлэмнээбитин кэннэ дьэ мин биирдэ ыы тахсабын. Уонна ынахтарым буоллаҕына дьүһүннэринэн олох түргэнник араарар. Бу ынах аата маннык, бу маннык дьүһүннээх диэн дьэ ньирэйдэри кини билэр. Ол дьиэҕиттэн ол иккис кылаастан олох күүстээх буолуон наһаа баҕарар эбит. Ону мин оҕонньорбунаан билсэ сырыттахпына дьэ кэлэн бу быччыҥын көрдөр эрэ, көрдөр эрэ диир. Туппаҕалаан көрөр этэ. Дьону тутан көрөн ыбылы маннык тута-тута үөрэ-көтөр этим. Мин маннык бүттүм тонон маннык күүстээх киһи буолуом этэ диэн. Алааска маннык икки аҥы туох сылдьар буола, атыр үөрэ сылдьар буола. Ол атыр үөрдэр маны бэйэбэтигэр үрэр. Дьэ онно ол атыырдар устата кэлэн мандьа охсуһаллар ээ. Ол үүрбүттэригэр. Биһи буола кыргыттар кыралар уонна кыргыттар үөһээ көрөбүт. Дьэ ол кини хамаандата уолаттар биир хамаанданы сүрү биир мунна дьэ ол аттары үүрэннэр утарта киирсиһиннэрэллэр этэ. Дьэ ити айаас аттар кимиилээх киирсилэрин курдук Иван Сивцев олоҕо эмиэ кимиилээх олох туоната этэ. Кыратыттан үлэҕэ уһаарыллыбыт буолан олоҕун ити киирсиитигэр кыайыылаах тахсыбыт киһи. Ол утарсыыны уйбут, саарбахтыы санааны кыйдаабыт, онно бэриммэтэх кыайыыта. Кини ити дьаныардаах ситиһиитигэр Чурапчы успуорт интэринээт-оскуолата сирдээбитэ. 1973 сыллаахха күһүн Уус Алдантан тохсус кылааска кэлбитэ. Кэлин кэпсэтэрбитигэр наар туох диэн этэ. Мин да мэник этим диир, киһини көрөн киһи оҕоттон үөрэнэр. Ону Баанньам миигин инньэ диир, наар көрүстэн этэр. Хаста да турдахпа тиискэ сууна турар буолаҕын. Киэһэ кэллэхпинэ тиискэ сууна турар буолар. Наар эйигиттэн эрэ үөрэммитим, эйигин көрөммүн холобура ити бэрээдэк диэнин. Холобура бу суруйбуппун. Тохсунньу 31 күнэ 75 сыл. Бүгүн сэттэ чаас буола уон баанан турдум. Туран Сииссэ Баанньалыын зарядкалаатым. Түүнү быһа тоҥон кыайан утуйбатым. Хоско Самойлов Өндөрө дьуһуурунай, остолобуойга Хардыһыаскай Сааска дьуһуурунай. Аһаан баран оскуолаҕа аҕыс буола уон баарына кэллим. Кэлэн химиябын, геометриябын аахтым. Бу оскуола-интэринээккэ иитиллэн тахсыбыт оҕолор кэлин үлэҕэ, үөрэххэ, успуорка уонна Дмитрий Петрович Коркиҥҥа бэриниилээх дьон буолан тахсыбыттара. Тустуу оскуолатын сайыннарбыттара. Андрей Мохплев оскуола олоҕун бэйэтин күннүгэр бэлиэтэнэн испит тиһигэ тустуу улахан түһүлгэтигэр бастакы киирсиилэр туоһулара эбит. Арай онус кылааска киирэн баран Саҥа дьыл саҥата быһыылаах. Кабардино-Балкария баран спорт школалар икки ардылара тустуу буолбута. Ону Баанньаны түөрт аҕыс кыыла аан бастаан илдьэ барбыттар. Онно тиийэн арай киһибит иккис миэстэ буолбут. Бастаабыт уолтан чуть-чуть кыраны хотторбут. Ол инньэ гынан кини ол бүтүн Россия тустар быраабы ылбыта оҕолорго. Ол иһин сааһыгар тиийэн ол аны бүтүн Россия баран тустан турарда. Аан бастаан бардыра Кабардино-Балкария. Ол баран баран миэхэ кэһиилээх кэлбит, киэдэ аҕалбыт. Уонна өссө биитин быйыахата табаарыспар диэн өссө икки значок биэрэр. Ол значоктун баһаам булла. Онно дьэ үөрбүтүм ахан. Күрэхтэһиилэртэн кэһиилээх кэлэр ити үөрүйэҕин Иван Николаевич Сивцев олохтон барыар диэри илдьэ сылдьыбыта. Ити кини чугас дьонун үөрдэр баҕатын уостубат махталын туоһута этэ. Ол үөрэнэ сылдьан кини тохсус кылааска соҕуруу эмиэ туста бара сылдьан ийэтигэр наһаа үчүгэй анаан ол ийэтигэр молочница ылбыт этэ фарфоровай күөх онноох Онтукайым буола дорогой мамочка диэн суруттаран ийэтигэр аҕалан бэлэхтээбитэ. Ийэм барахсан ол саҕана үөрбүтэ аҕай уоланна аан бастакы кини оҕолоруттан ол бэлэҕэ мин ол бэлэҕэ дии саныыбын. Ол билигааҥҥы ол молочницата биһиэхэ баар хайдах курдук Баанньыска ол ийэтин таптыырын бэлиэтэ буола сылдьар, өйдөбүнньүк буолар. Ити кэнниттэн Сиипсэптэр улахан дьиэ кэргэн күндү киһилэрэ ийэлэрэ күн сириттэн барбыта. Чурапчытааҕы спорт оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар убайдыы-бырааттыы Баанньа уонна Баһылай Сиипсэптэргэ ити улахан охсуу этэ. Ити кэмҥэ бииргэ төрөөбүттэрин уонна оскуола иитээччилэрин көмөлөрүнэн, аҕаларын үтүө сүбэтинэн уолаттар тустуу көбүөрүн хаалларбатахтара. Көҥүл тустуу бастакы үөрэхтэригэр уһуйуллан, түһүлгэҕэ ким бастыгын туруулаһар киирсиигэ Иван Сивцев албастара харахха быраҕыллар буолбуттара. Кини Чурапчыга үчүгэйдик эт-сиин туппута. Чурапчыттан кэлэн баран олох дьэ маннык туттар буолбута. Мин маннык буолуохтаахпын диир туттар буолбута. Уон буччуну таһаара иэнниир тайыы буолбута. Быраакы көрөрө диир хаабыталыыр этэ. Түүндэри күннэр тустунна дьабыт. Биир бүрүөмэ холобура биир да күнү быһа үөрэтиэххин сөп. Дмитриевич оннук ирдиир этэ. Ону автоматка тиийэ үөрэтиэххин наада. Ону сыалаах буолар. Барыларын кэрийэ сылдьан ыйан биэрэ. Ону да Баанньаны хайда эрэ хара маҥнайгыттан бэйэтигэр чугаһаппыт курдук көрбүтүм. Чорботон бэйэтигэр чугаһатан дьарыктыыр уонна бу дьарыктыырын бэйэтин батыһыннара диэн көрдөрдө. Бүтүрү кытта бииргэ сылдьан кини ыытар методикатын тугу хадып дьарыкка оҕолорго сыһыанын түөрэ иҥэринэ эдеп. Иван Николаевич тренер буолар дьылҕатын Дмитрий Петрович Коркин түстээбит. Фрунзеҕа физкультура институтугар ыытан, Союзка биллэр тустуу оскуолалаах аатырбыт тренергэ Александр Еремезевка дьарыктаппыта. Бастакы курска үөрэнэ сылдьан Уйбаан Сипсэп номнуо спорт маастара буолбута. Ити кэмтэн Иван Николаевич Сивцев тренер быһыытынан күүрээннээх олоҕо саҕаламмыта. Саха тустуутун түһүлгэтигэр үтүө түөрэҕэ түстэммитэ. Дьылҕатыгар бигэ суолу тэлбит учуутала Дмитрий Петрович Коркин норуотугар анаабыт андаҕара кини үөрэнээччитин Иван Сивцев олоҕун сүрүн тутулунан буолбута. Төһө кыалларынан, күүһүм кыайарынан уонна билиим тиийэринэн күүспүн, билиибин харыстаабакка дьон, норуот иннигэр үлэлиэм диэн этэбин. Дмитрий Петрович Коркин ити андаҕарын иитиллээччитэ Иван Николаевич Сивцев дьоһуннук утумнаабыта. Сивцев Иван Николаевич Уус Алдан ыччата Чустуу фаната диэн ааттыыр этэ биһи аҕабыт кинини. Уйбаан Сиипсэп. Мин кинини туһаайа оҕо дири саныыр этим. Каникулга баралларыгар мин уолум бэйэм племяннигим истээх хоно баар этэ. Ону кэтэрдэн ыыппыт. Ону көрбүт уолум бу дойдутугар бараар сылдьа каникулга. Ону инньэ диэн, ону бэргэһэ биэрбитин, үтүлүк биэрбитин диэн оннук таҥыннаран ыыппыт эбит. Көр оннук диэн биир кэпсиир буолар. Учууталын курдук олоҕун тустууга норуотугар туһаайбыта. Бэйэтин маастарыстыбатынан, идэтин дэгиттэр баһылаабыт сатабылынан саха тустуутун хаттаан сөргүппүтэ. Тыа сириттэн саҥа ааттары таһаарбыта, тустуу саҥа саҕахтарын арыйбыта. Уус Алдаҥҥа бастаан улахан дьону, онтон тыа сирин кэскиллээх оҕолорун түмэн, саха тустуутун сайдыытыгар бигэ акылаат уурбута. 1999 тоҕуон дуоллаахха. Диэбитигэр Иван Николаевич киирэн кэллэ. Дьоммун кытта кэпсэтэр ба. Уолгутун бу тустууга ылыахпын баҕарабын, көҥүллүүр буоллаххытына диэн. Ийэм бастаан көҥүллээбэтэҕэ, онтон бэйэм баҕарар этим тустуохпун онно те аҕам те баҕарар буоллаххына бараан гынан баран олох до конца бараан диэн. Биир киэһэ барытын инник түргэн маатык баарынан хассыҥҥы күнүгэр хассыырда эрдэ уоҥҥа дуу уон бииргэ дуу мотоциклынан кэлбитэ. Онно кэлээскэ олордон баран биир чемоданнаахпын онно уган баран Бороҕоҥҥо спортивнай школаҕа үөрэнэ киирбитим. Бастаан барарыгар кини сайын кэлэн кэссэппитэ, онтон баллаана оскуола аһалларын саҕана атырдьах ыйын бүтүүтүгэн кэлэн ылан барбыта матассыыкылынан көрдөөбүтүн биэрдэхпит үчүгэй киһи буоллун туһуннун диэтэхпит кини уон сааһыгар барбыта уон биир сааһыгар уон биирин туола илигинэ то биһи Иван Николаевичка уосунан махтанабыт уолбутун спорт үттүөн тахсылаан уолбутугар уонна бэйэтэ ииттэҕэ дии кыра эрдэҕиттэн Иван Сивцев Бороҕоҥҥо тустуу оскуолатыгар дьаныардаах үлэтин түмүгэ иитиллээччилэрин дьоһун ситиһиилэрэ. Үлэҕэ саҥа ирдэбили, дьарыкка сонун ньыманы киллэрбитэ. Иитиллээччилэригэр аҕалыы кыһамньыта бэлиэтэммитэ. Кинилэр иккис төрөппүттэр диэххэ буолла Үөрэххэ аахтараллар, учууталлары кытта киирэннэр, кэпсэтэннэр постоянно чэ оннук син биир үөрэҕин ситэтэ суох ыйым буолар буолла наар онон-манан дьарыктанан соҕуруу сылдьаҕын. Наар ол эккирэтээһинэ буолар быһылаат. Учительскайынан, директорскайынан дьиэлэри дьоннор аһаталлар, хоннороллор, эппиккэ дылы дьарыктанар таҥаскын кытта онно уган илдьэн то самостоятельноска үөрэтэллэр булаайа. Дьоннор онно дьэ таас уураллар, порошок куталлар дьэ уонна таҥаскын оттон бэйэҕин көрүнэ сылдьар гына үөрэтэллэр. Таҥаскын сууна сылдьыахтааххын, хайыы сылдьыахтааххын. Интернат аһылла илик этэ. Иннинэн Иван Николаевичка киирэммит нэдиэлэ курдук олордуу быһаата. Оччолорго быыкаайык тиэлээҕит этиннэ биир Бороҕоҥҥо поликлиника кэннигэр икки этээстээх мас дьиэлэр бааллар. Биир хос уонна биир кухня быһалаат. Өссө икки уол баар да тустууга ону үһүөн кухняҕа утуйар Иван Николаевич кыргыттарын кытта залга утуйаллар. Тустууктар дьиэбитигэр баар буоллара буолуохтаах курдук этэ. Оннук улаатан кэллэхпит дии. Аны бу улаатан бараммыт эмиэ куоракка көһөн кэлбиппитигэр куруук инфшага аһыллыаҕар диэри или оҕолор хороҕор ыраах дойдуларга сатаан барбыт буоллахтарына хаҥа дьыл ийэм бартын биһиэхэ көрсөөччүлэр. Улахан күрэхтэһиилэрининэ эбиһэ дьиэҕэ аҕалан уолаттара сынньатар этэ. Ону оннук кэллэхтэринэ били сборнайга диэн фрукта, ореха иһин биэрэллэр буоллаа дии, мед игин ону маннык өйдүүбүн аҕай аҕам холодильникка бу аһы тыыппаккыт бу тустуктар астара диэччи. Онно киэһэ били дьарыктанан кэлэн бараннар залга киирэннэр сыталлар, ону утуйаллар буоллаа дии. Ону биһиги киэһэ аҕыс саҥаар кэнниттэн уже залга телевизор иһин диэни көрбөппүт. Уолаттар сынньаналлар диэн буолар, оччоҕуна уже хоспутугар барабыт диэбит курдук. Ити кэмҥэ Иван Сивцев күөстүү оргуйар үлэтигэр оччотооҕу Уус Алдан улууһун салалтата күүс-көмө буолбута. Кини идэтигэр бэриниитэ, киһи быһыытынан майгыта төрүт үлэһит дьон удьуора буоларынан кэмнэммитэ. Бу маннык эн-мин дэсиһэн билсиэхпит иннинэ тустарын иһин көрбүтүм. Онтон тоҕуһун үскэ баһылыктыы тиийэбин. Онтон да сыыйа-баайа дириҥгэ билсэн барабын. Уонна кэлин онтуобутун дириҥэтэн доҕордуу буолбуппут. Били көнө сүрүннээҕин кырдьыксытын хараманнайгыттан сөбүлүү иһиттэҕим уонна көрдөҕүм дии. Итинник көнө сүрүннээх буолан Иван Сивцев итиллээччилэрин дьылҕатыгар үтүө сабыдыаллаах этэ. Кини педагог-тренер быһыытынан дьарыктыыр уолаттарыгар эрэлэ, итэҕэлэ соччо күүстээх этэ. Армия да буоллун, үөрэх да буоллун, хамнас да буоллун, бу поездкаҕа барыыга барытыгар Иван Николаевич туруорсан элбэҕи баһарар этэ. Трамбабын ылбыппын кэннэ эмиэ кини кэпсэтэн Москва баран эпэрээссийэламмытын оччолорго истиһанныбын. Ону таһынан үөрэххэ киирии да буоллун, үлэ буоллун барытыгар үрдээх кыһамньылаах этэ. Мин буллаҕына балай да кытаанахтык требуйдуур этим. Он Иван Николаевич нэридэччи. Зоя эн арый сымна, боҕо международный класстаах маастар буолуохтаах, боҕо чемпион буолуохтаах иһин диэн да наһаа үчүгэйдик кини подходи гынар этэ. Онтуга кырдьык Михайлов Дима диэн уолу үөрэппитим, ону боҕо олох международный чемпион буолуохтаах диир. Уолбут кырдьык оннук буолбут ээ. Олох күрэхтэһии чугаһаабыт буоллаҕына Иван Николаевич кэлэр. Ынырыктык олох туруммут курдук буолааччы олох сэп-сэргэх олох сүүрбүтүнэн кэлэр уонна дьэ кэлэн олох иннибэр олорон дии куртайга барар буоллубут дии боҕолор боҕолор дии ким ылан бараары курдук дии оҕоннор аҕай этэ. Ону буоллаҕына мин хоруйан хаҥарбакка олоробун. Хаан уоскуйар уонна аргаайдык ыламмын дьэ кимнээх, ханна, төһө, өр иҥин диэн кэпсэтэбит. Антон журналлар ыламмын оҕолор үөрэхтэрин көрөбүн, үөрэтэбин. Дьэ үчүгэй эбит, үөстэрэ суох эбит, дьэ барыаххытын сөп. Бирикээс таххыын дьэ дьэ ынырыктык үөрдэ үөр буолааччы. Онтон була сороҕор буоллаҕына оҕолорбут мөлтүүр буоллахтара оҕо-оҕо курдук. Итэҕэс-быһаҕас буолунай буолааччы. Ону дьэ суруйан ылан дьэ аны биирдии усталарынан сүүрэр. И много обращал внимание на талант ребенка. Если мы не развиваем на одном таланте, выехать невозможно. Он где-то находил, своим чутьем определял, что этот человек может чего-то добиться. Когда вот смотришь, с годами это приходит, а многим людям он вообще не приходит. Но есть люди с годами, он построит ребят, и уже он определяет, кто может быть великим. Вот это уже он развивал. Помогал нашим ребятам, если подходили, Иван Николаевич, вот здесь как, он показывал, техничный был очень. Все приемы знал. Кини таҥататынан элбэх дьарыктанна баха Барыларыгар кыах баарынан көмөлөһөтөр. Холобура, спортсмен почти эдэр кэмнэрин барытын спортка нырба. Үөрэххэ улахан внимание уурбаккара. Ону элбэх билиини, үөрэх өттүнэн элбэх билиини куоттарар. Ол иһин били спорттан тэйэн бараннар элбэх спортсмен бутуллар. Ханна барамын? Үөрэҕин тугу хуу, образование-то хуу. Не все получает было образование. Вот да. Барыларыгар именно көмөлөспөттөр манна холобура барыларыгар олохторгор бу результаттаахтаргар вот да. Ону үөрэнэллэрин именно бу көрөр бата именно бу уол холобура спордунан бэйэтин ииттиэ оһоҕо диэн көрөр уонна үөрэҕэр внимание тугуур диэн бириэмэ биэрэр үөрэхтэригэр кыһаллалларыгар манна кыһаллын диэн этитэлиир тренер буоллуннар киһи буоллуннар. тустан бүтэн бараннар үөрэххэ киирэннэр образование ыланнар киһи буолалларыгар баҕарар онно көмөлөһөр аҕай. Элбэх оҕоҕо көмөлөспүтэ. Мин билэрбинэн. Соҕуруу да дьон оннук этэ холобура. Ханнык баҕарар таһымнаах киһини кытта кэпсэтэригэр спокойно олорон эрэн тоҕо эрэ кинини барыта положительный баатык баһаара иһэр. Үрдүк таһымнаах биллэр этэ, российскай таһымнаах биллэр этэ. Дьарык кэмигэр киирэн кэллэҕинэ эгин холобура уже Иван Николаевич диэн иһиттин араазыт үлэлиэх-хамсыах хайыы ханаан киирэн кэлэр. Ити сылларга Иван Николаевич Сивцев аатырбыт Николай Тарскай аатын сөргүтүүгэ тирэх уурсубута. Саха сирин Тарскай аатынан күрэхтэһиитигэр Уус Алдан бөҕөстөрүн хамаандата ити сылларга 17 төгүл бочуот үрдэлин үрдүкү чыпчаалыгар тахсыбыта. Саҥа аттары таһаарбыт сонун кыайыылары ситиспит тренер Иван Сивцев дьарыкка сатабыла киирсии кистэлэҥнэрин арыйар ньымата Саха сирин оччотооҕу успуорт эйгэтин салайааччыларын болҕомтотун тардыбыта. Уйбааны бэлиэтии көрдүм. Урут билбэт буоллаҕым. Ону ол кимтэн аатын да билбэппин. Инньэ гынан буолан Уйбаан оҕолорго сыһыана үчүгэй баҕайы. Аны оҕолоро техникаларынан эмиэ ордук курдуктар атыттартан. Ол иһин буоллаҕына ити ити ким диэний диэммин дьон билэр дьоммуттан ыйыттым аны Уйбаан Сивцев диэн Уу Алдантан диэтилэр. Икки дуу үс дуу күрэхтэһиини оннук көрдүм, кинини бэлиэтии көрдүм, ол бэлиэтии көрөн бараммын ыҥыран кэпсэттим. Ол кэпсэтэн бараммын туохтаатым, ханна олорорун, хайдах олорорун, хас оҕолооҕун иҥин оннук манна олох-дьаһах туһунан кэпсэттибит. Уонна хайдах үлэлиирин иҥин туһунан кэпсэтэн бараммын туох диэтим, куоракка киириэҥ дуо диэтим. Онно киириэхпин сөп диэтэ. Чоҕусан итин аһаа өр буолбут эбит, тустуубут тахсыбатаҕа. Ол Илларион Федосеев оҕолорго 69 сыллаахха чемпионнүүр. Кыайар. Аан дойду чемпиона буолар. Оттон Уйбаан буоллаҕына, чоҕусанан 28 сыл буолан баран Дима Михайлова аан дойду чемпиона оҥорор оҕолорго. Ону иккис көлүөнэ холобура чээти таһаарыыга Иван Николаевич уже Дмитрий Петрович кэнниттэн үлэҕэ Иван Николаевич, конечно, үтүөлээх өҥөлөөх. Кини үрдээх элбэх спортсмены иитэн таһаарбыта. Оҥорон таһаарар тренер үрдээх айахапта. Бу уон тарбаҕар иһигэр киһи баттыһап, көҥүл тустууга холобурлахын. Итини хатыахха наада этэ. Ис иһин өйдөөн, хайдаҕай тугуй бу психологиятын бу тустууну дириҥник билиэххэ наада. Иван Николаевич өҥөтө улахан тустуу айдытыгар. Ити кэмтэн кини Алим чыпчаалыгар эрэллэри бэлэмниир училищеҕа далааһыннаах үлэтэ саҕаламмыта. Саха тустуутун күөнүгэр Иван Сивцев икки сүрдэлэ түстэммитэ. Дьылҕата Иван Николаевич тренер итиэннэ киһи быһыытынан ис кыаҕын арыйар, тургутар кэмнэрэ бу уораҕайга ааспыта. Бу уораҕайы эргэр киннэрэ билигин сөҥөн ол кэм тыынын иҥэринэн тураллар. Бу эркиннэр эрэ билэллэр тренер диэнэ иитиллээччи модун санааларын кыайыыга кынаттаах дьулуурдарын. Аны били киһи кини психологията от А до Я тугу ханыы сылдьаргын эн субуотаҕа баскыһынньа ханнан бар барыахтааххын туохтааххын кини эрдэттэн билэ сылдьар киниттэн хатахтаана тугу да кистээбэккин тугун ыйдарын тугун травмалааххын тугун иһин ыйдар тугун бардын этэҕин эппэтэххэ эрэ куһаҕан Алим чыпчаалыгар эрэллэри бэлэмниир кыһаҕа тренер Иван Николаевич Сивцев олоҕун аҥара ааспыта. 30 сыл устата бу бигэ үктэллэринэн күн аайы Саҥа үрдэллэргэ дьоһун хардыы, кыайыыга дьулуур саҕыллыбыта. Үрдэли дабайыы күннэтэ улахан үлэттэн, модун санааттан тиһиллибитэ. Бу чуумпуран иһийэн турар тустуу саалатыгар Иван Николаевич Сивцев көҥүл тустуу сонун ньыматын, кини кистэлэҥнэрин, бөҕөстөр хапсыһыыларын, кинилэр күргүмнээх киирсиилэрин чочуйар ол күүрээннээх кэмнэрэ манна ааспыттара. Кини олоҕун анааран көрдөххө, Иван Сивцев чахчы тустуу эйгэтигэр ананан төрөөбүт тренер эбит. Төлкөтө бу үрдүк итэҕэлин кини чахчы дьоһуннаахтык толорбут тренер. Ол иһин кини көҥүл тустууга анаабыт кэмнэрин санатан, бу саала чуумпуран турар кэмигэр Иван Николаевич Сивцев үтүө мөссүөнэ, сырдык тыына баарга дылы. Үлэбэр кэллэхпинэ, арыт хойутаан бардахпына, Иван Николаевич мөссүөнүн куруук көрөбүн. Баары буоллар, билигин хайдах турукка турарын, оҕолорун биир өйгө-санааҕа аҕалар турукка киирэн туран өйдүүн-санаалыын, дууһатынан киирэн турар мөссүөнүн куруук көрөбүн. Дьарыкпыт отон сүрүн саҕаланыыта оҕолорун иннигэр мунньан олорон, манна төбүрүннээн олорон, барыларын биир өйгө санааҕа аҕалан, турукка киллэриитин биир туспа эмиэ кэрэ түгэн, дьикти түгэн диэн этэбин. Бу дьарыкка сүрдээх бэйэтэ эмиэ эппитим курдук өйдүүн-санаалыын бэриллэх бэлэм кэлэрэ уонна оҕолору мунньан күннээҕи, нэдиэлэтээҕи, ыйдааҕы былааннары барытын үчүгэй батык сааһылаан өйдөрүгэр-санааларыгар эттэрэ-хааннара киирэр табатык настройкалаан үлэ-хамнас онтон саҕаланара. Миэхэ эрдэ этэр этэ, дьэ бу Дагестаннары кытта тустуоҕун иһин диэн. Мин билбэт этим ол Дагестан диэн омугу. Мин грузиннары уонна армяннары эрэ урут билэбин. Дагестан, Чечения диэн билбэт этим. Ону ол иннэ диир. Дьэ Дагестаннар манныктар, чеченнэр оннуктар дии, осетиннар инниктэр дии дии. Маны бэлэмниир иһин биир ол дьону көрсүөххүт диэ. Тиийдэххэ түүлээх дьону кытта тустуон иһин дии дии. Психологически бэлэмниир этэ. Это вообще один из выдающихся тренеров не только республики, один из выдающихся тренеров, специалистов вольной борьбы в России. Внес вот методику подготовки борцов международного класса, конечно, он внес колоссальный вклад. Меня не только связывали с ним профессиональные отношения, но и человеческое отношение. Это чуткий, отзывчивый человек. Человек, который любые проблемы, которые были связаны с э, спортсменами Саха, Якутия, спортсменами сборной кому воспринимает как свои личные. Человек неравнодушный. Этому научить нельзя. Вот он был один из самых ярких представителей, скромный, уважительный, но, с другой стороны, очень принципиальный и профессиональный человек. Это самое главное. Иван Сивцев тустуу ымпыгын-чымпыгын таһыччы баһылаабыт уонна бөҕөс тустар сатабылын анаарар, ырытар буолан, түһүлгэҕэ ким хайдах ньыманнан тустуохтааҕын эрдэттэн билэрэ. Ол иһин күнү сүбэтэ оруннаах буолара. Элбэхтэн аҕыйах холобур. Бу киирэр турар уже. Уже, блядь, судья киирэн илиитин маннык гынан турар. Иван Николаевич олордо онно. Олпаҕар, секундаана олпаҕар онно кэлэн илиитэ тутулман. Ону кытаанахтык көрөрүнэ керек. Олох киһи иһирдьэ киирэ хараххар көрөр олох. Онон харахпар олох дьөрө көрөн баран олох тустумайыр. Сөп диэтээмнэ. Сүстүктаата тув киһиптаах токудуу холорук кудулах хамсаан киирэн бардым бах ана испэһэни кыдьыктаана маннык хатах тустуон диин глухой защита турнаайстым ол туһуннум оннук бу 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 киһим быстах хаал уже ашык уже көрөбүн уже кини ашык оҥорон иһэр киһим бат Мурат Рамазанов Европа үс призерин буола дьиэбитэ хас төгүллээх Россия призерин ол кини ошибка оҥорон кэлбит ону анаатым ол долю секунда аҕыйах күндэ тук-тук-тук мүнүүтэ да буола илик ошибка тустум билимин тустуум билэр ба кини оҥорон таһаарда именно кинилэр противительно сыһа түһүүлэрин хайыыларын ону туһун диэн эппит Вот он видел слабые моменты, где вот я проигрываю, или там «соберись», его фраза там. Ну, это скорее точечное как бы именно вот указание, именно как, как, как программист. Вот человек действительно, да, он тебе помогает, как бы думать тебе помогает. Может, ты что-то не видишь, он тебе подсказывает просто. Один раз он мне подарил борцовки. Супер стимул вот для молодого пацана, что вот его тренер вот подарил ему борцовки, просто это вот вообще это окрыляет просто. Тем более такой авторитетный тренер, как бы уважаемый, он же вот, вот вообще в супер авторитете для нас был, то есть вообще. 100% надежности. Вот такой он. Он как-то всегда подойдет, руку положит, что-то долго-долго ему обещал ребенок, я смотрю, глаза у ребенка расцветают, понимаете? Вот что-то он внушал все такое. Он в высшей степени такой в работе обязательный, такой четкий, до миллиметра, пока он не убедится, что вот это правильно делает, тот же Контоев, вот его ученики, Нахлопков, с ними было очень легко работать. Я считаю, что он вообще так, э, как тренер планетарного значения. Иван Николаевич Сивцев көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренеринэн үлэлиир сыллара кини тустууга анаммыт олоҕун биир сырдык кэрэһитэ. Саха сиригэр көҥүл тустуу сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэрсибит кэмэ. Дойду аатырбыт тренердэрин кытары биир эйгэҕэ биир сорук тула кимилээхтик үлэлээбит кэмнэрэ ааһа охсубуттар. Саха тренерин суолтатын кини таһымын үрдэтэн, Коркин итиллээччилэрин кэнниттэн Саха тустуутугар кини иккис көлүөнэ бөҕөстөрү бэлэмнээбитэ. Оччотооҕу Иван Николаевич главнай тренерин үллүүр кэмигэр үлэлээбит хоһугар киирэн турабыт кабинет. Бу манна тон элбэх сүбэлэһиилэр, кэпсэтиилэр бараллара. Хайа оҕолор ханна барыахтаахтарын сүбэлэһиилэр кэнниттэн дальше салалта таһымыгар тиийэр. Манна тон дьон-сэргэ аһаҕастык кэлэн кэпсэтэр-ипсэтэр, санааларын үллэстэр, туора кыаттара кыаттарбат боппуруостарыгар үөрэхтэригэр, дисциплиналарыгар элбэхтик маннык болҕомто биэрэн, анаан индивидуальнай кэпсэтиилэри оҥорор хоспут буолар, бу кабинеппит буолар этэ. Дьэ, бу хаарысканы кэпсиэм этэ бу саха тустуутун 2002 сыллаахха Россия чемпионата манна ыытыллыбыта. Ол онно буоллаҕына бу бөҕөстөрбүт Александр Контоев, Прокопий Петров чемпионнээбит күрэхтэһиилэрэ уонна Антон Иванов эдэр уолбут үһүс миэстэ буолбут бу хаарыскатын көрдөрөбүн. Бу саха тустуутун биир өрөгөй күнэ ити күн түмүктэммитэ. Мен уолаттарым тустууларыттан сүрдээн үөрдүм уонна туох баар кыахтарын барытын туһаннылар. Дьоннорун сэргэлэригэр иннилэригэр түһэн биэрбэтилэр. Ону таһынан 2006 сыллаахха бу Салтабытын кытта сборная команда экипировкалан баран бу 2006 сыллаахха Виктор Лебедев чемпионнаан, Коля Интрев чемпионнаан, дьэ алта оҕобут миэстэлэһэн сүрдээх улахан инники хардыы оҥоһуллубута саха тустуутугар. Ол көлүөнэ бөҕөстөр бу кэнники саха сирин чулуу бөҕөстөрүн ситиһиитэ бу мантан өссө күүскэ тэтим ылбыта диэн этэбин. Степан Петрович, мин сөҕөбүн ээ. Бу Иван Николаевич чахчы таһымнаах тренер буолан, оннооҕор бу Илин Сибиир салайааччыларын Камиль Исхаковы кытта буоллун, биһиги республикабыт бу аҕа баһылыктарын, президеннэрин кытары, олимпийскай чемпион Павел Пинигини кытары таһымнаах кэпсэтиилэрин түмүгэр саха тустуута саҥа таһымҥа тахсан, көҥүл тустууга саҥа саҕахтар саҕылыннахтара дии. Кини манна дьэ салайааччы, тренер быһыытынан ыллыктаах санаалара улахан оруолу ылбыт буолуохтаах. Саамай улахан болҕомтотун онно уурар этэ. Республика первый лицоларын кытта олох боппуруостары табатык туруоран, спортсмен дьылҕатыгар сыһыаннаах боппуруостарга барытыгар табатык тиэрдиитин түмүгэр уолаттар дьиэлэнэн, уоттанан, этэрбит курдук үөрэхтээһин да атыгар, бу социальнай балаһыанньаларыгар, аһылыктарыгар, олорор туохтарыгар сүрдээх улахан боппуруостары барытын республика бастакы салайааччыларын кытта Михаил Ефимовичтыын, Вячеслав Анатольевич Туруптуун, Егор Афанасьевичтыын уонна бу кэнники индивидуальнай үлэтин кэмигэр, айааллыын үлэтин кэмигэр, ыарахан ыйааһыннаахтары кытта үлэтигэр Айсен Сергеевичка эмиэ хаста да приемҥа сылдьыбытын уонна табатык боппуруостары баһарылын түрүгэр айаал ситиһиитин биир төрүөтэ онно диэхинибин. Абсолютно кини политик кудыр. Де кини кыдик депутат диэхэ депутатскай вопростары кини олох улаханнык туруорсарата. Именно бытовой өттүн уолаттарын бартын дьиэ вопроһун диэн, хамнас вопроһун диэн, барыы кэлии вопроһа вообще административный вопростар вообще кимиэ да тартарбат этэ. Ол улахан хачытылаата. Дууһатын наһаа урар этэ. Потому что кини билэр киһиттэн эн 100% результаты көрдүүр булахана ыгар булахана обязательно киниэхэ кыһалҕата минимальный булахтаах. Семейнэйэ даҕаны, хамнаһа даҕаны, үөрэҕин да киэнэтэ. Оннук вникает этэ бэйэтин предметигэр, бэйэтин идэтигэр. Министерствоны республиканы аҕалар тиийэ дьоҥҥо тиийэ дууһалара киирэн тапсан үлэлиир диэн ити олор редкий случай. 2002 сыллаах сыспа буоллахпына чемпионат кэнниттэн Иван Николаевич Олимпийскай резервэ училищетыгар оччолорго туох диэн тоҥон турар диэн заморозус буолбут зданияны общежитиены Вячеслав Анатольевичка приемҥа киирэн онно туруорсан Ол же сыл аҥаара иһинэн киллэрбиттэрэ. Ону тэҥэ оҕолор аһылыктара мэһэх соттуон буолан турдаҕына сэттэ мэһэххэ тиэрдибитэ. Именно был прямой республика первой лицотун кытта кэпсэтэн инник. Ахсыс кылааһастарбыта училищеҕа спортивный клуб армии филиала аһыллан манна кэккэ сылларга уонча сыл ол оҕолорбут саппыкка кэппэккэ автомат туппакка манна миэстэтигэр сулууспалык кыахтарын үөскэппитэ. Мин доҕорум Ваня уруккаттан билсэр киһим хаамай өттөн туруорсар боппуруоһа условия тренердэр хамнастара кэлии бары күрэхтэһиигэ кыттыы проезд хаччыта төлөнүөхтээх медицинаҕа хаччы наада диэн те үп хаччы боппуруоһа тэрии боппуруоһа онон Леонид Спиридоновка Иван Николаевич наһаа олох улахан көмөлөөх Казахстаҥҥа көһүүбэр кини миэхэ улахан кэми көмөнү оҥорбута ол курдук Иван Николаевич эттэр буолла бу Казахстаҥҥа көһүөххүн наада Олимпиадаҕа дылы биир сыл сыл хаалла билигин көһөн бараҥҥын холобура уже Олимпиадаҕа кыттыаххын сөп хас биирдии спортсмен мечтата Олимпиадаҕа тиийэн медаль ылан чемпион буолан кини үлэтин түмүгэ буолар буоллаа дии. Ол иһин булан миигин ону диэн быһаараннар уговоры гыммыттара. Иван Николаевич буоллаҕына ол казахтары кытта үчүгэйдик кэпсэтэн, онтон бу сөбүлэҥнэрин ылан, онно бэйэтэ эмиэ миигин уговоры гынан Казахстаҥҥа көстөҕүм. Там билигин бу били Олимпиада кыттыылааҕа аан дойду призера, Азия чемпиона буолан олоробун буллаайы. Онтон этэргэ дылы сөпкө гыммыт диэхпин тоҕо это Россия иһигэр мин баҕар ол үс үйэ ырыдьым этэ там үһүс иккис Россияҕа бастаатахпына даҕаны таһаарыһыах этилэр дии саныыбын тоҕо этэр перекидка оҥоруо этилэр ханна эрэ атын күрэхтэһиилэргэ этилэр ханна эрэ иһин хотораалыан э нестабильный диэхтэрэ чаннык туох элбэх буолаа диэбит да Кини наар сахабыт туһугар диэн саха норуотун туһугар бу үлэлиибит. Холобур легионерствонан тустаммыт аан дойду биир кыһыл көмүс мэтээлэ кэллэ саха норуотугар. Аан дойду чемпионатыттан икки боруонса мэтээл баар легионердар холобур оҥордулар. Уонна буоллаҕына холобур Европа уонна Азия континеныгар холобур түөрт кыһыл көмүс мэтээл кэллэ. Тоҕус холобур үрүҥ көмүс мэтээл кэллэ континеннарынан континеҥҥа холобур Европа уонна ити Азия чемпионаттарын уонна сэттэ буоллаҕына бронза мэтээл. Уонна Азиатскай оонньуу икки холобур бронза мэтээлэ кэллэ. Холобур легионерствонан тахсыбатахтара буолла итини мэтээллэр кэлиэ уһаатылар буолла холобур. Континент да мэтээллэрэ уонна аан дойду мэтээллэрэ холобур. Уйбаан буоллаҕына хаһан да тостубат төбөтүн өрө көтөөн бараннар утары холобур тиийэн баһаарсар киһи этэ. Ата барбытыттан часы тугунан дук диэн буолар буолла. Тугун хараахтарынан күүстээх этэ. Россия чемпионаттара эҥин буолар спорнай моменнарга эҥин тиийэн үрдээн баһаарсааччы буолла холобур. Холобур ол авторитеттар эҥин бааллар буолла холобур. Үрдээх улахан тренердэр, онон судейство, ол диэбэххэ тиийэн баарсан иһин көнө тугун булааччы эпти. Я вспоминаю отношения тренеров с Иваном, как он их вел. Потом Степан Петрович стал, потом Кирилл стал. Со всеми мне пришлось работать. И очень порядочно относились друг к другу. Иван был лидером по характеру. Он настоящий друг. Вот он умеет дружить. Это чудо у вас тренер, я говорю. Уһулуччулаах тренер Иван Николаевич Сивцев итиллээччитэ Айал Лазарев Олимпаҕа үс төгүл дьаныардаах айанын устата тустуу эйгэтэ кинилэри үтэн-анньан көрбүт түгэнэ үгүс этэ. Бөҕөс уонна тренер кимин-тугун тургутар уустук кэмнэри күүстээх санаа, тулуур уонна дьулуур кыайбыта. Киһи аата киһи ылла, иһин биир хомойор, хайыыр. Уонна только ол эрээри хассыныгар кини олох атын киһи курдук, уларыйбыт курдук үөрэн-көтөн, ыллаан, били киһи санаатын бөҕөргөтөн, чэй ол хомойума хааттарын хатана сылдьыахпыт да, биһээҥҥинэн олоруохпут да. Түмүктэри оҥоруохха, тупсарыахха уонна иннин диэки баран иһэбит буолла. Ол онтон аайы тосто сылдьыахпыт да, ол аайы диэн суолбут ситиһиибит өссө иннибитигэр элбэх баар диэн, үлэбит элбэх диэн. Онно оннук хадда эрэ ликкэй баайты ыытааһарын били көрдөрөн үөрэтэр сырыы охсун. Онно сырыы охсун киһи соһуйар уонна үөрэнэр. Биһи холобур наар итэҕэлбитин ытыктаан туттар этибит холобур сир аһатыыны, көрдөһүүнү, махтаныыны уонна омук аатын. Биһиги сахаларбыт диэн, саха омукпут диэн. Тостон олорон биэриэ уохтаахпыт диэн, төҥкөйөн биэриэ уохтаахпыт диэн. Киэҥник бэйэҕин достойно дьаһарыт диэн. Аатырбыт Айаал Лазарев уонна кини тренерэ Иван Сивцев дьоһун ситиһиилэрэ көмүс көлөһүн булгуруйбат санаа түмүгэ. Кинилэр ити айымньылаах суолларыгар хотторуу хомолтото эмиэ баара. Итини барытын уйан, табыллыбатах хапсыһыттан түмүк оҥостор, саҥа ньыманы, сатабылы тобулар кыаҕы бу икки саха саарыннара бииргэ туораабыттара. После того, как поражение твоих спортсменов, как ты отходишь? Ну, как, говорит, я отхожу? Приезжаю к себе домой в Якутию и на месяц ухожу, говорит, на охоту там, на рыбалку, на охоту. Общаюсь, говорит, с природой в тайге. И вот так вот отхожу психологически, вот так, когда уже бывали же так, и победы были, и поражения были, это же спорт, от этого никто не застрахован. Иван Николаевич Сивцев санаата сааһыланар саҥа күүс, уох, сомсор сирэ кини төрөөбүт дойдута ийэ сирэ этэ. Саха сирин туомун тутуһар, айылҕалыын алтыһар буолан, кини бөҕө куттаах сүрдээх, итиэннэ бигэ тирэхтээх этэ. Саха киһитин быһыытынан Иван Николаевич Сивцев айылҕатыгар олус чугас этэ. Кэргэнин арыылаах алаадьытын, алгыстаах алаадьытын күн эргииринэн бу курдук батыһыннара ууран Иван Николаевич Сивцев үрүҥ айыыларыгар махтанар, сүгүрүйэр күүһүн олохтон барыар диэри ыһыктыбатаҕа. Кини итэҕэллээх, онно эрэллээх буолан, олох бары уустуктарын дьоһуннук туораабыта. Ол кини далааһыннаах санаатын сырдык мэктиэтэ этэ. Биһи тохтор моменнарбыта кини тохтубат этэ. Ыарахан балаһыанньалар тулуйар этэ психологически. Олоххо ыарахан буоллаҕына үөрүөхтээххин диир этэ кини. Наоборот, дьэ кииссэргэ, ньоҕойдоһорго киһи онтон удовольствие ылыахтаах диир этэ. Аха, иннэ диир этэ кини. Ол иһин биһини барыбыт оннук ииттэҕэ. Олоххо ыарахан буоллаҕына наоборот хомуллуохтааххыт, наоборот дьэ бу үчүгэй диэхтээххит диир. Наар оннук. Төһөнөн ыарахан дииллэр, төһөнөн кыаллыа дииллэр, оччонон кинин ити өссө өсөһүн холбоон биэрэр. Дьэ көрөөр, көрөөр истээрди. Дакаастыахпыт, көрөөр истээрди. Иван Сивцев саха бөҕөстөрүн ыарахан ыйааһыҥҥа таһаарыыта саха тустуутун эйгэтигэр сонун саҕалааһын. Кини ити санаата аан бастаан иитиллээччитэ Николай Чукров оҕо сылдьан кэлин үс төгүл Олимпиада муҥутуур чыпчаалыгар кыайыылаах буолбут Артур Таймазовы кыайбыт хапсыһыытыттан саҕаламмыта. Ити түгэҥҥэ инникини өтө көрөр тренер Иван Сипсепкэ саҥа санаа киирбитэ. Ол эрэн саха бөҕөстөрө урукку өттүгэр өрүү кыра ыйааһыҥҥа киирсэр буолан, Сипсеп ити саҕалааһыныгар итэҕэйэр киһи чахчы да аҕыйах этэ. Дойду тренердэрин да өттүттэн улахан сарбахтааһын баара. Ол эрэн Айал Лазарев тренерин кытары күттүөннээх үлэлэрин түмүгэр ити санааны үрэйбиттэрэ. Биир оннук түгэни Иван Николаевич оччолорго Айал Лазаревка кэпсээбититтэн истэн ааһыаҕыҥ. Олимпиада билимнэ артахпытына уже Маргиевтыын көсөллөр. Олорорун көстө олорорун арай хайаата диэн. Били аксакаалларын хомуйбут хайаабыт. Онно арай турааран били тыл курдук этте диэн. Арай санаан кэллэ диэн. Иван, помнишь, я тебе как-то сказал диэн. Невозможно ыллын диэн, ылыннын диэн. Ты доказал, что невозможно это возможно диэн. Я беру свои слова обратно, эн кырдьык сахалары ыарахан ыйааһыҥҥа результат оҥорохторун сөбүн дакаастаатын диэн. Даже побольше, чем некоторые тяжеловесы в Осетии мээнэ оҥорбут результаттары оҥордугут диэн диэн илиитин уунар. Кини онно бэриммэтэҕиттэн, кинини онно итэҕэйбитин, кини онно үлэлэспитин, төһө да хотторбуппутун иһин, ыарахан травма ылбыппытын иһин элбэх тренер быраҕа иһэр спортсменнарын. Арыый да серьезный травма буолла даҕаны, бу дальше тустуо диэн хайааллар. Кини вплоть операциябын эгиммин барытын сүүрэн-көтөн, көмөлөһөн, реабилитация кэмигэр текелин хотя бы залга олор диэн наар маннык били көмөлөһөддөр. Наар сүбэ-ама буолардар. Уонна ол туоҕа диэн иккиэн Олимпиада турабыт. Олимпиада дириҥнэтэр хаама дебит. Түрдүнтэн тахха үлэлээн дьэ бу Олимпиада дьэ неужели дьон что ли Олимпийский деревня дьэ маннык атаҕын ону бу Олимпийская деревня сирэ бу тэпсэ тураҕын Уһулуччулаах тренер Иван Николаевич Сивцев саха бөҕөһүн Айал Лазаревы үс төгүл Олимп чыпчаалыгар кынаттаабыт ситиһиитэ көҥүл тустуу историятын биир чаҕылхай кэрэһитэ Өрөгөй чыпчаала. Кэлин даҕаны Иван Николаевич иитиллээччитин хапсыһыыларын кэтиир, кини туһугар сүрэхтиин-быардыын долгуйар этэ. Киниэхэ эрэлэ, итэҕэлэ соччо улахан этэ. Ол биир үрдүк туоһута Айал Лазарев Азия континеннарын улахан түһүлгэтиттэн, уһун тохтобул кэнниттэн боруонса мэтээллээх эргиллэн кэлиитэ. Николаевич, көрөөр истээр диэбитин дии бу баар төнүннүбүт диэн. Дьиннээхтии төнүннүбүт. Ону кини онно били ыалдьан уже сытар кэмэ. Ону медали били тута сатыыр, ону ыарахан баайы. Тук олох астынар да астынар. Ол маннык гына гына олох төбөтүн быһа эргистэ эргистэ олох. Ол түөһүгэр уура уура дэ ол. Ити биир самый мин спортсмен быһыытынан били астынарым диэн киэҥ туттарым диэн бу тугу эрэ кыайдахпына дьонум үөрүүтэ уонна бу тренерим үөрүүтэ. Итинник дьоһун суолталаах мэтээл Иван Николаевич Сивцев тустууга анаабыт олоҕун биир түмүгэ. Тустуу сындалҕаннаах килбиэннээх суолугар кини иитиллээччитэ Азия континенын биир бастыҥа буолуута, норуот киэн туттуута, бөҕөс уонна тренер диэнэ кинилэри кытары успуорт тустуу эйгэтигэр тэҥҥэ үлэлэспит дьон улахан ситиһиилэрэ. Маннык кимиилээх суолларыгар чугас дьоннорун өйөбүлэ баар буолан, тустуу историятыгар саҥа кыайыылар кэлбиттэрэ. Иван Сивцев тустууга анаммыт олоҕор кэргэнэ Алла Алексеевна тугунан да кэмнэммэт улахан өҥөлөөх. Оччолорго Бороҕоҥҥо үҥкүү киэһэтигэр билсибит бэлиэ киэһэлэриттэн ыла кэргэнинээн тапталларын биһиктээн ийэ, аҕа, эбэ, эһэ буолар дьолу билбит дьон. Бастан холбоһон баран дьэ бастакы оҕо дьэ оҕолонон кыыс буолбута дьэ үөрүү-көтүү буолбута. Оҕо көрсөр аҕай этэ. Специально дьарыктанан баран кэлэн баран дьэ оҕотун утутан ыллаан утутар этэ. Үчүгүйдүк оҕону көрсөр этэ. Отук бастакыттан дьэ оҕолорбутун сахалыы аттыыбыт диэбитэ. Соҕуруу бардаҕына бэйэтини баран дьэ тыатын аһатар этэ. Үөһэ тахсан бэйэ чугас этибит тыаттан. Булту да бардаҕына блин чугас буолан да кусту тахсарыгар эмиэ ону байанайын аһатан эбэһэтилэ алаадьылаах тахсар этэ. Бэйэтин дойдутун аһан ынтык ахтан кэлэр этэ. Уонна дьэ кэлэн баран обязательно үчүгэй мииннэ буһар. Уонна дьэ бу бастаан холбоһубуттан бу бу кэнники до конца дьиби курдук оҥоһуу лапса, миини постоянно оҥоһуу лапса. Күн аайы. Бу баай сандалы остуолун тула Иван Николаевич доҕотторо, дойду биллиилээх тренердэрэ, бөҕөстөрө үгүстүк ыалдьыттаабыттара. Тустуу көбүөрэ сир-дойду ырааҕын аахсыбакка, омугунан арахсыбакка, доҕордоһуу үтүө түһүлгэтэ буоларын кини чахчы да итэҕэппит киһи. Чараннаах кумуһунан, алхаан, алаадьынан, эбээтин аан атыттан көссөн, эбээтин нациятын көрдөрөр курдук этэ кининна. Как друзья, близкие, даже мы никогда не говорили друзья. Когда он звонил, я всегда говорю, дроба, дроба, я говорил, он тоже, салам алейкум, салам, тех слов, которые он заслужил, даже еще в русском языке не придумали. Настолько он был хороший. Ну, мы были с ним одинакового ранга, как тренеры, как педагоги. Я учился у него, он у меня учился. Мы показывали друг другу, у друг друга учились. Ну, Иван Николаевич – это особенный человек. Он очень любил друзей своих, вот, и не было такого, что если я, будучи в Якутии, не побывав его дома, значит, я не был в Якутии. Поэтому как бы вот такое отношение довольно близкие были. Я не знаю, может быть, как братья даже. Мы были очень близки друг другу, доверяли друг другу. Вот. Поэтому я верил в него, потому что он честный, порядочный человек был и никогда в жизни не мог себе позволить обмануть или что-то поступить неправильно. Поэтому это был золотой человек. В жизни он был очень добрый человек, порядочный. Я был настолько уверен в этом, в нем, что он никогда в жизни не мог обидеть кого-то слабого или, наоборот, мог защитить слабого. Вот, поэтому вот необычный человек. Доҕотторун биир идэлээхтэрин кытары Иван Николаевич элбэхтик көҥүл тустуутула дьүүллэһэр, санаа атастаһар этэ. Ол эрээри ити ситиһиилэр чэпчэкитик кэлбэтэхтэрэ. Кини үлэтигэр кэккэ харгыстар утарыта туруу да баара. Ол эрээри Иван Николаевич модун санаатынан, тулхадыйбат дьулуурунан ити уустуктары дьоһуннук туораабыта. Итини барытын ааспыт тустуу эйгэтин бастыҥнара, биир идэлээхтэрэ уонна иитиллээччилэрэ бигэргэтэллэр. Хайдах тулуйар этэй? Хайдах кинитинтэн кыайыылаах тахсар этэй? Оттон сүрдээх улахан модун санаатынан итини мин ааһар этэ диэхинибин. Сүрүн кини күүһэ бу иитиллээччилэрин ситиһиилэригэр, бэриниилээхтик киниэхэ эрчиллэллэригэр уонна кинилэр баалларын тухары холуура кини булгуруйбат күүстээх санаатын хаһан да ыһыктыбат этэ. Бу биһи, допустим, хадара сэмэйдээн дуу хайдах кыайбаппын иин диэн маны хадара бэйэр барьер кудун оҕураанар те маны хадара киниэхэ почти ону хуатар. Ол суд вопроһун до конца тидэрэтэ кини. Ол улахан хаачыстыбалаата кини да. Эр киһи быһыытынан Дагестаннар да буоллун, Чеченнэр да буоллун уонна федерация салайааччылара Михаил Мамишвили да буоллун. Хаамай оттон бу биһигиттэн барыларыттан бу тустуу тула сылдьар дьонтон, тренердэртэн убаастыыр киһилэрэ бу Иван Николаевич Сивцев этэ. Куруук уларыйбат хаһан даҕаны. Хаһан да уларыйбат, хамсаабат, планкада бииргэ турар. Если его что-то зацепило в этой профессии, он уже не даст покоя никому. Он пока все оттуда не возьмет, то, что нужно, он не отпускал. Вот это у него цепкость, вот это была в его профессии. Это его отличало как раз. Иван Николаевич ити кимиилээх туруорсууларын өйүүр дьон үгүс этэ. Кини саха тустуутун сайыннарар кэскиллээх санаатын доҕотторо, биир идэлээхтэрэ, иитиллээччилэрэ, тустууга сүгүрүйээччилэр уонна кэккэ салайааччылар өйөөн кэлбиттэрэ. Кинилэргэ Иван Николаевич өрүү махталлаах буолара. Иван Николаевич туох да хоманаата суох буолуохта. Төннүбүт дуу, сиэтири толорботох дуу түгэним мин өйдөөбөппүн. Миэхэ ол миэхэ махтанымаҥ, ол көмөлөспүт дьоннорго махтаныҥ диир мин. Эмиэ уолаттарга этэр этим. Ону оттон уолаттар миэхэ да махтаналлар этэ. Онуттан ол үчүгэйэ диэн ол көмөлөспүт дьоннорго махтаналлар этэ. Онуттан си ити чаагар баҕар Иван Николаевич бэйэтэ да сүбэлиирэ булуо. Саха киһитин быһыытынан Уйбаан Сипсэп саха тыынын иҥэриммит, байанайдыын алтыспыт киһи этэ. Биирдэ дьахай мэлийдибэй, мэлийэххэ сылдьабыт, киэһэ кэлэн баран тэһэмэр хомун хасыһы тураммыт айанныыбыт диэтэҕэ дии. Мэлийэ сылдьабыт. Оттон дьэ хасыһы турдубут арай киһим тугу да кэпсээбэт, ойон турдулар онто Сергей биһи барабыт иһэ манна хаалаат диэн буолла. Аттары бэлэмнээн икки ата бэлэмнээн дьоммут олордулар даҕаны бара хааллылар. Тиэннэр тутуһуулаах кыыллары охтороннор онно түһээбитин курдуктар. Ону бултуурун хаста да түһээбит. Алдьархай түүллээх этэ. Элбэҕи өтөрү бултаабат этик. Нуормабытын бултаатыбыт да бүтэр этик. Биһи аҕабыт айылҕаны наһаа таптыыр этэ. Куруук тыаҕа таххар этэ бэйэтин дойдутугар. Уонна оннук иннинэр этэ биһи аҕабыт тыаҕа сылдьан. Айылҕа оҕото буоллаҕа дии, айылҕа киһитэ буоллаҕа дии кини. Кини ону биитин эмиэ айылҕаҕа наһаа сыһыара сатыыр этэ. Айылҕаны таптыырга, айылҕаҕа сылдьарга, бэйэбит дойдубутугар таххарбытын, умнубаппытын. Ордук Сардана эйиэхэ ханнык өйдөбүл хатанан хаалбытый ол кэмҥэ? Бороҕоҥҥолор эрдэхпитинэ өйдүүбүн ийэм бириэминэй этэ. Били ол хаҕана транспорт диэн суох буоллаа дии. Велосипединэн олороммут мин аҕабар таларсыбытым. Ийэм улахан эдьиийбин олордон бараннар тыаҕа таххаммыт, луктаабыппыт. Онно аҕам наһаа үчүгэй миин буһарбыта. Төһө даҕаны билин ийэм асчытын да иһин оннук курдук минньигэс били тыаҕа айылҕаҕа наһаа минньигэс буолар дии. Бу амтана билигин даҕаны баар курдук аҕам буһарбыт миинэ. Кулуһун оттоон, ол тула олорон. Команданан арахсар этибит. Онно мин наар аҕам командатыгар киирэр этим. Онно хаарга ем били кыһын эми таххаммыт паркаҕа ньуур этибит. Ону наар куруук аҕам командатыгар киирэр этим. Онно ийэлээх эдьиийбин кыайан бараммын наһаа үөрэр этим. Хайда эрэ били аҕабынан киэҥ туттар курдук. Онно киирдэххинэ хотуулаах, кыайыылаах буоларгын билэр буоллаҕыҥ. Аһаа, бэбир хайда эрэ маннык Эрэллээх эрэллээх курдук буолар этим. Ол иһин куруук кыра эрдэхпиттэн аҕам диэки буолар этим. Айылҕаттан күүс ылар сатабылы Иван Николаевич оҕолоругар, сиэннэригэр олохтоохтук тиэрдибитэ. Сиипсэптэр удьуор аймаҕы тэнитэр соҕотох уолларыгар Дьулустаан Ивановичка сирин-дойдутун, сыспай сиэллээҕин көрөр-истэр итэҕэли сүктэрбитэ. Кинини кыратыттан олоххо бэлэмнээн таһаарбыта. Мин төһө да соҕотох кэтэһиилээх уол буолбутум иһин миигин улаханнык атаахтаппат, чорбоппот этэ. Кини холобурунан улааппытым. Кини бу дьиэ кэргэҥҥэ сыһыана, үлэҕэ тардыһыыта, бэриниитэ, олоххо тардыһыыта ити миэхэ олох тус бэйэбин улахан холобур буолар. Бу билиҥҥи кини наставлениелара диэххэ да нууччалыы олоҕум хаамай күүстээх тыллара. Мин ханыахпан ото аҕам үөрэтэр этэ чиэһинэй буоларга, үлэҕин бэриниигэ, дьиэ кэргэҥҥэ кыһаллыга, аймахтарга чугас дьоммутун барыларын бииргэ түмээри бары куорат оҕолоро буоллахпыт дии. Ити һылгы баазатын тэриммитэ. Ол бу билигин даҕаны халҕыы улаата турар. Биһиги билигин тахсан һылгыбытын Көрөбүт-истэбит, ол иһин дойдубутугар чугас буолабыт. Мин оҕолорбун, ыччаттарбын төрөөбүт түөлбэбэр сыһыарыахпын баҕарабын диэн. Мин ыччаттарым оҕолорум дойдулаах, дьиэлээх-уоттаах, биһи манта силистээхпин-мутуктаахпыт диэн Михаил Николаевич убайдаах. Ол убайын кытта кэпсэтэн, убайа мас бэлэмнээн, дьиэ тутан, онну хаайба ылан, үчүгэй баатык олохсуйан, дьэ ыччаттарын барыларын таһааран, үчүгэй баайдык манна хайылаан, сир астаан, оттоон-мастаан. Билигин хайаан даҕаны ыччаттарбытын сиргэ сыһыаран, тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаран ииттэхпитинэ кэлин олохторугар туһалаах буолуо диэн. Онон бу Уйбаан бу сылгы иитэн, сылгыны олохтоон биһигини өссө барыбытын түмэн бу биир сыалга хорукка туруорда диэн этэбин. Бэйэтигэр ирдэбиллээҕин курдук. Бу бырааттарыгар эмиэ оннук ирдэбиллээх этэ. Кулуура дьарыгы көтүтүү суохтаахпыт, атын оҕолордоо бэрээдэктээх буолуохтааххын, үөрэххэр үчүгэй буолуохтааххын, дьарыктыыр оҕолордорунан. Оннук кулуура биһиэхэ оннук требование туруорар этэ. Ол бары да улахан спортсмен буолан барбатаргыт кэнники туһалаах буолуо, бу бэйэт эт-хаан өттүнэн хайдыылаах буолуоххут, спордунан дьарыктаммыккыт хаһан даҕаны эһиэхэ куһаҕаны оҥорбот, бары киэҥ билиилээх, киэҥ эйгэлээх буолуоххут диэн постоянно этэр этэ. Онтуй бу холуура биһиэхэ да улахан тирэх буолбут. Олохпут миэстэбитин буларбытыгар. Уһулуччулаах тренер, педагог уонна патриот Иван Николаевич Сивцев тустууга анаабыт олоҕун ити үтүө түмүгүн аҥардас кыайыы үрдэлигэр эбэтэр мэтээл көмүс суһумугар эрэ көрөр тутах. Кини кыайыыта иитиллээччилэрин улахан суолга кынаттаабыт кыһата уонна кинилэр дьылҕаларын түстээбит түөрэҕэ. Биһи бу ааспытыгар диэри ыарахан балаһыанньаҕа да туохха да иһин биир консультациялаһар киһибит Иван Николаевич этэ. Иван Николаевич биһини мөҕөр да этэ, Иван Николаевич биһини хайҕыыр да этэ, Иван Николаевич биһини кытта сүбэлэһэр да этэ, уонна такыйар этэ. Этэргэ диэри син биир оҕолорун курдук көрө сылдьар этэ биһигини. Онтон ити бүтэһигэр ити олох хамсаабат буолбутун кэннэ эмиэ көрсөн кэпсэппитим. Махтаммытым тренербар. Миин киһи оҥорбуккар эйиэхэ махтанабын диэн. Ону олох хараҕынан барытын өйдүүр этэ. Төрөппүтүн суох буолан хаалбыт буолар эбит. Оны ханна барар кимтэн ыйытабыный диэбит курдук. Олоҕун тухары ыйыта сылдьыбыт киһи суох буолан. Маннык этэргэ диэри эмискэ повзрослел диэбит курдук буолаала. Кини оннугар уже биһиги кэллибит ту диэбит курдук. Итинник эппиэттээх түгэннэргэ Иван Николаевич быһаарыыта өрүү суолталаах буолара. Мы не подвели и спортсмены, и тренеры. Перед народом своим, якутянином, и перед своим президентом и так далее мы полностью можем им хотим спасибо сказать за то, что нам доверили, поверили. Кини көҥүл тустуу киэҥ туонатыгар ыллыктаах санаата, кимиилээх, дьулуурдаах айана дьиэ кэргэнин киниэхэ үйэлээх таптала уонна бэриниитэ. Биһи аҕабыт үлэлииригэр биһи кини тустуутунан олорбуппут. Кини результат ситиһиитигэр баҕарар этибит. Ол иһин туох баары олохпун дьэ онно анаатым. Билин даҕаны биһи итэҕэйбэккэ олоробун, конечно, Иван Николаевич суох буолбута. Билин да командировка сылдьа курдук саныыгын. Бу аҕабыт үлэтэ. Ийэбит даҕаны оннук биһиэхэ били көрдөрдөҕө дии бэйэтин холобурунан. Ийэбитин таптыырын эмиэ биһи көрдөхпүт дии. Бу маннык кэргэннээх буоламмын, мин маннык ситиһиилээхпин диэн биһиэхэ элбэхтэ этэн турардаах. Ол иһин мин маннык күүстээхтик үлэлиибин уонна олоххо тардыһыылаахпын. Киһи кэргэнинээн Эбит киһи анаатым эр киһи диэн ойоҕо хайдах эр киһини өйдүүр, өйүүр, сыаналыыр кини үлэтин, кини булдун, кини үлэтин түмүгүн. Биһи аҕабыт олорбут олоҕо кини убаастабыла биһиэхэ уонна биһиги оҕолорбутугар холобур буолар. Бу оҕолорбут биллиннэр, көрдүннэр диэммит бу киинэ уста сылдьабыт. Кинини сырдатаары, кини ситиһиилэрин өссө бу норуокка тириэрдээри. Сиипсэптэр сирдээҕи дьоллоох олохторун бу саһарбыт хаартыскалар кэпсииллэр. Оҕо-уруу түбүгэ, оҕолор, сиэннэр бастакы хардыылара улахан олоххо үктэниилэрэ дьиэ кэргэн умнуллубат көмүс түгэннэрэ. Аҕаларын олоххо сыһыанын, дьонугар тапталын арылхай туоһулара бу хаартыскалар. Иван Николаевич дьолу билбит дьоһун олоҕун дьиэ кэргэн үтүө үгэстэрин аны сиэннэрэ салгыыллар. Бэйэтин кэнниттэн хаалларбыт ыччата Бу Иван Сивцев үйэлээх баайа аатын ааттатар эрэллээх көлүөнэтэ. Төрөөбүт күнүнэн. Төрөөбүт күнүнэн айыҥа атыттан биһиги эһиэхэ дьарыктанын диэн уонна мама мама уонна папа тылын истин диэн Уонна бырааттаргытын көрүн диэммит хаччыдан төрөм күгүтүн аҕатына хаччы туттарабытын көҥүллээн. Турар да. Оҕо диэн дьол, оҕо диэн семья хаамай асаага буолар. Өскө дьиннээхтик таптаһар, дьиннээхтик олоруохпут дии буолар буллаххына, оҕоттон куттаныаххын наада. Мин не диэн. Оҕо диэн самый бу бу олороллор диэн кэрэ кыргыттарым. Как вот смотри, уже устала. Это мои... Ради них я работаю, ради них я живу. И тружусь. Вместе друг живем. Сирдээҕи олохтон арахсыар диэри Иван Николаевич Сивцев төлөн сүрэҕэр саха тустуутун дьылҕата өссө да сиппэтэх баҕата уоскулаҥы булбатаҕа. Ол оннугар саха тустуутун дьылҕатыгар тугунан да суураллыбат үйэлээх суолу хаалларбыта. Кини кэҥэппит, анньан барбыт суолун хайдах өссө кэҥэтэбин, өссө хайдах саха тустуутун туһан аҕалабын диэн өйдөбүлтэн эттэхпинэ, үчүгэйдик Уйбаан Николаевич үлэтин билигин өссө эрээнэх эрдэҕинэ үөрэтэн, ити ылбыт планкаларын билигин эдэр көлүөнэ үөрэтиэхтээхтэр, өйдүөхтээхтэр. Хайдах кэмҥэ туох ситиһиллибитин бүгүҥҥү спорка үлүйүһүйдэр салалтаттан саҕалаан, бүгүҥҥү үлүйүһүйдэр бас-көс тренердэр. Оттон билигин Иван Николаевич үлэтин дальше алгыахтарын наада учениктара, спортсменнара өйгө-санааҕа хаалалларыгар үлэлээбит улууһугар, куоракка, училищеҕа республикабытын буолла. Биир эдэр дьонноруттан уйуһун биир ылыахтаахпыт, өйдүөхтээхпит, ону өйүөхтээхпит буолла. Учениктара ыһыаналыахтара холор ыарахан кэмҥэ хайдах уйбааммыт хайыа диэн тренердэр, эдэр тренердэр, кынчаас тренердэр. Саха тустуута тыыннаах, саха тустуута инникилээх, эрэниэххэ наада. Биһи тренердэр, спортсменнар эмиэ сыал-сорук туруорунан күүскэ үлэлиэхпитин наада диэн. Иван Сивцев тустууга анаабыт олоҕун дьулуура кини итиллээччилэригэр салҕанар. Билигин анааран көрдөххө, оччолорго аҕата барахсан быраҕыллыбыт сири сөргүтэн, бааһынаҕа саҥа суолу тэлэн, көмүс туорааҕынан долгуйар өлгөм үүнүүнү ситиспитин курдук, Иван Сивцев саха тустуутун түөрэҕин эмиэ ситинник тэлэн кэлбит эбит. Сивцев Уйбаан Николаевич Саха сирин биир улахан тренера сүдү киһибит этэ. Онтон мин кинини бу үөһэҕиҥҥиттэн билэбин. Кини ол дьиҥнээх чаҕылхай саха киһитэ сахатын омугун туһугар, саха эрин туһугар элбэх эдэр ыччаты оҕо саастарыттан иитэн улахан спортсменканан Россия, Европа, аан дойду пьедесталыгар таһаартаабыт үөрэппит киһибит. Мин Уйбаан Николаевы элбэх ыл билсэр этим. Кини куруук миигин өйөөн, ханнык баҕарар түгэннэргэ, үчүгэй да кэмҥэ, ыарахан да кэмҥэ таспар баар буолааччы. Олоҕум бүтэһик күннэригэр дылы миэхэ уруйар этэ, кини өйүүр этим. Үрдээн махтанабын. Бу бэйэм олохпор бу Уйбаан Николаевич курдук дьоннору кытта көрсөммүн, бииргэ алтыһаммын, кинилэри кытта кэпсэтэн, ипсэтэн, элбэххэ үөрэнэн кэлбиппэр. Уонна мин санаабар бу Уйбаан Николаевич Сивцев туһунан биһиги үрдүк өйдөбүлбүт үлэттэн үлэргэ саха омукка хайаан даҕаны хаалыаҕа. Олох сарсын эйиэхэ тугу тосхоторун ким да тымтыктанан көрбөт. Ол эрээри бэйэтин кыаҕар эрэллээх, талан ылбыт идэтигэр бэриниилээх эрэ киһи туруоруммут сыалын ситиһэр. Ол иһин булуо Сиипсэптэр дьиэлэрин түннүгэ хойукка диэри уоттаах буолара. Бу түннүк сырдык уота саха тустуутун сарсыҥҥы саҕахтарыгар эрэл мэктиэтэ этэ. Ити кымнар кэриэтэ Иван Сивцев саҥа ааттары таһааран саха тустуутун көмүс түгэннэрин үйэтиппитэ. Салгыы даҕаны саха тустуутун дорҕоонноохтук ааттатар, дьоһун ааттары таһаарар улахан баҕалааҕа. Виктор Лебедев, Леонид Николаевич, Александр Контоев, Айаал Лазарев билигиҥҥи бу сүбэ биирис үйэ саха эрэ тустууктарын моделлара диэхпин баҕарабын. Атыгар дьайбакка профессионально сыһыаннаһар спортсменнар диэммин. Эдэр спортсменнар, билиҥҥи спортсменнар бу дьиэлэрин иһигэр баар, обуодарын иһигэр баар лидердэрин тустууларын көрөн, кинилэри кытта элбэхтэ кэпсэтэн-ипсэтэн, опыт атастаһан, сайдан иһэллэрэ буоллар диэн баҕалаахпын.